Haino hailam sogo khajane ta khuktai bukhuk sorono somung channel tinike tui phajao ka kaisa aluk ni chamung obono chop bo honi mano phadingke bahike kothok khlai man nailena ani video no payasak jora tikhe nai tongdi kenoro buji manana na hadangoro aluk noita na khata ba aluk no kaham kai sunai aluk ni bukurogo moila rok tongi mano ha rok hadlui rok obono kaham kai sui sakak nai nahadio bor moila rok tongmar no jotono kaham kai skagai sunai kaisa norong thane hani hai koimung norok ani channel o katalang tongkai nor ani channel o subscribe khair di tai ani video no like di tai share khaidi nong ni friends tai family rong no norok ni hamjamang belai nango asuk no hambai nahadi aluk ekbar sui taisa hanya hai tuina oi supi ka ang obono bahai hai taisa kaham kai supi nai moila saka gei subai mane yagulo kaisa mane yo tabuk rai renai phekogoi renai ruknani bagei tambagi hingang kai phekogoi rukhang kai belai na tar tare no aluk muno aboni bagei ken no jodi no kukaro rukna hangkai ba phekogoi bo rugui mano oboni bagei enke tabuk khai tuirui box hai sinai aluk no ruknani bagei nahadi aluk bu kutugui phai tongkha aluk munchini tabuk ready khane mosorok ranai mosorona kuchu kuchu kha ang helebnai nahadi chikon patla patla khaino mosono rai re bai sinai norok na khai moso chaimi akha mosoriya phano tongui mano tam khai sapru mosor mawar khai onek taste মানে বেলাই নথগোটা গাই দয়না বরনাই দয়না ন আং বেলাই নথগজাগো দয়না ব কুচি কুচি খাnya rawi renai tabuk to dয়না bazar kobang ma man thogo aboni bagei dয়না belai nothogo mawar khaibo aboni bagei dয়না rabai mane yagulo ang pias no bahaina hai phekogoi kasate phekogoi kuchi kuchi khai ramani yagulo taisa bono bahaina hai chikon gura gura khaipinai obo haike video ni haike যে ভিডিও নগুই তংমা হাইকে না কুচি কুচি খে রাবাইনে পিয়াজ নব অব হাইকে ন রাবাই সিনাই যতন যে তমান পিয়াজ বো বেলাই ন থগ পিয়াজ আং থাইনি ন থাইনি রানাই নাহাদি রাবাই খ্যা মশ দয়না পিয়াজ রাবাই খ্যা অবন তাবুক আলুক বো মুখা আলুক তিখলাইকা কুতুং কুতুং খ ঠান্ডাকে খুংনাই nahadi aluk bo thanda ka khubu khubai ka ekdom aluk ka hamkai mungkha bukur kaise pa no toro gia poriskar ka no kukha obono tabuk ang aluk no grater bai sang bono gunai norok nangkha ka yak bai phana sapi ke mano angkha grater bai gura gura khainai nahadi megi hai gura gura ango nai thokungo norok nangkhangke yak bai sapik di angkhai yak bai sapik liya yak bai sapik angkai kisa budolok phana tongui mano honai angkhai o grater bai no gura gura khaibai sinai tel jotono ekdom naithokngo megi hai obo haike no jotono khlaibai sinai nahadi mo haike no jotono khaibai ke ang ekdom kobang ma angkha je tongma jotono khlaibai ke nahadi ekdom megi hai angkha gura gura oro tabu o pias rajak mosor rajak tai dয়না blai rajak noro rei sinai mono jotono je tongmani thumui rei bai sinai nahadi amon pore som rinai je som norongni onusari redi tarpore kashmiri moso guri no kisai rakha tai jira powder ada chamus rakha dয়না powder khai chamus kuplung khai rakha tai yognani bage moso koti guri bo rakha binding bage corn flour rinai corn flour ang 3 chamus ruana nahadi 3 chamus rakha norok tabuk sapik na sakang norok thokbo kisa rui sapik mano haipana angka thogroliya obono tabuk ata moida sapik tike no kaham ka sapik nai jotono bulbai nai obo haike norok thok rena khari mano tabuk sapik puro angkhai reliya thok rui sapik angkai ba yago kophai angnai abon bagai angkhai bele puro se yago phulai nai nahadi yago thok phulai na kha mo haike duli petha khai tabuk thok botung khaba serchi nai obo haike kaisa kaisa kai renai jotono omo haike norok nangkhang kai sapik purpano thogri mano haikai belena sakang yago phulina khaibo ngo angkhai belena sakang yago phulino na kha tai yago budul khai petha khlai rekha norok jeskai pano chai mano norok budul phano khai chai mano kolok phano khlai chai mano taim te haike petha haike among haike pano chai mano norok ni sep norok ni musungti khlai di butike sep nai thojak na hadi kacha kacha khai munis thanga phumlo ge obono tikhlai sinai angke peta peta kai khlai kya norok nangkha ke nong musung ti norok je khai pa norok ni musung ti sep khaisa di na hadi jotono ti khlai bai kya jotono mung khaba ko angke budul khai yak bai petha khlai tarpore khai
obo haike kisa sinai ampore serota awang belep khaima haike khlaio angkhai norokni musungtui norok khlaisa da obono bahaina hai rwnai oro bahaina hai kaibrui rwnai ang obo jotono abo haike no seri ti khlaibai nai nahadi kasa khai monphika haino hai ti khlai pinai mo haike chakha hangkai belai no thogo tabuk masini jora sari rogo hangkai belai no aram nango chakha hangkai obo tai cherai rok no bo chari mano school logo tiffin rohor mano obo haike একদম kalai khlaisanani obo haike cherai rok belai no thokjaknai obo haike char khangkai cherai simi okra rok bo chai mano obono last obono serbai ke jotono obono seriti sabai sinai jotono kachak bai kha jotono seriti sabai sinai motoma jib ongoi tongkha nahadi jotono tiklai bai kya ang norok no kaisa phunu gano busuk phumulok busuk cherem nahadi kuno kri phano phumulogo ekdom cherem bo sijagoi tongo tabuk chai mangkha একদম কতর কে ফুমলক সুকা রজা আঙ্গই নাহাদি অব হাইকে নরক টমেটো সস রক নাইফানা চাই মানো হায়াকাই নরক হাইনে বুক যাবো চাই মানো অবাসং কঠক গাই চা রক বাইব বিস্কিটনি জায়গা অব চাই মানো নাহাদি টমেটো সস না খা তাবক চা ছিনাই খা খায় নরক বুঝি মাংখানা হানাই তাইসা মালাই ফিনাই হাইনে হাইন নরক বাই নেক্সট ভিডিও